Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Mari kita naikkan lagu ini, menyenangkan. Itulah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan serahkan, Tuhan ku serahkan hatiku. Semua ku berikan padamu, tuluskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku, hanya itu kerinduanku, hanya itu kerinduanku. Saudara-saudari, mari kita berdoa. Bapa Tuhan yang di surga, kami tampil di depan-Mu, kami bersyukur untuk masa ini, kami dapat mendekati-Mu. Mohon Roh Kudus terus membimbing kami ke dalam kebenaran. Dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, kemarin kita renungkan tentang Allah memanggil orang untuk melayani. Allah bukan saja memanggil orang untuk melayani. Allah juga selalu ada melalui Dia berkuasa atas segala kuasa. Mari kita buka ke buku Ezra bab 7 ayat 11 sampai ke 12. Ezra bab 7 ayat 11 sampai 12. Ayat 11. Raja Artasasta memberi Ezra, imam dan pakar Taurat itu dokumen berikut. Daripada Raja Artasasta kepada imam Ezra, pakar Taurat Allah penguasa di syurga. Kamu boleh lihat di sini. Kita tidak baca sampai habis. Allah melalui Raja Artasasta telah memerintah Ezra untuk balik ke Yerusalem dan menjadi pemimpin di sana. Itu surat dari ayat 13 sampai ke 26 adalah dokumen
yang diberikan oleh Raja Artasasta kepada Ezra tentang apa yang perlu dia bimbing dan lakukan bila dia sampai di Yerusalem. Kita tidak akan lihat semua ayat di sini, tetapi secara rumusan, Ezra adalah dibagi kuasa daripada Raja untuk menyelidiki keadaan di Yerusalem dan Yehuda. Bukan saja berkuasa untuk menggunakan kuasa Raja, tetapi juga kuasa Allah. Kita lihat ayat 25-26. Hendaklah kamu, Ezra, menggunakan kebijaksanaan yang telah diberikan Allah kepadamu. Landeklah pentadbir-pentadbir dan hakim-hakim, supaya memimpin rakyat di Efrat Barat yang hidup menurut Taurat Allahmu. Hendaklah kamu mengajar Taurat itu kepada semua orang yang perlu mengetahuinya. Sesiapa yang tidak mentaati hukum Allahmu atau undang-undang kerajaan, hendaklah dihukum dengan sedah-medah, dengan hukuman mati, atau pembuangan, atau perampasan harta, ataupun hukuman penjara. Oh, nampaknya Ezra macam ada kuasa untuk membentuk sebuah kerajaan Israel di sini. Tapi tidak, Ezra hanya fokus kepada orang Israel. Dia menyayangi dan mengambil berat tentang orang Israel yang tinggal di sana. Fokusnya adalah Taurat Tuhan. Ajar mereka dan membantu mereka untuk mempraktikkannya. Raja Artasasta bukan saja memberi Ezra kuasa, tetapi juga dengan banyak wang yang boleh digunakan untuk pastikan sistem persembahan Allah dapat dijalani dengan lancar. Nampaknya Raja Artasasta ini dia amat mementingkan orang Israel, macam dia sangat mementingkan Allah. Tetapi sebenarnya Raja Artasasta dia bukannya sangat pemurah, tetapi dia ingin ada image yang baik di kalangan orang Israel supaya mereka taat kepadanya. Cara pentadbiran Raja Artasasta tidak menentangkan kepercayaan berbeza dalam empayanya. Dia berusaha untuk pastikan penyembahan Allah dapat diteruskan di Yerusalem adalah supaya dia sangka dia akan diberkati oleh banyak Tuhan-Tuhan dalam empayanya. Walau bagaimanapun, kita boleh lihat adalah Allah yang bekerja untuk bergerakkan raja. Hari ini, Allah tetap berkuasa atas segala kuasa dan raja. Kita boleh cuba mempelajari kuasa Allah dari 4 segi. Yang pertama, kehendak Allah. Semua yang tidak berubah, yang pasti, yang laksanakan atas semua manusia atas bumi secara tidak pilih kasih adalah kehendak Allah. John Calvin cakap begini, tiada apa yang lebih besar daripada kehendak Allah kecuali Allah sendiri. Semua perkara adalah di bawah kehendak Allah. Contohnya, kalau tiada kehendak Allah untuk menyelamat, tiada seorang yang dapat diselamatkan. Kalau tiada kehendak Allah untuk mencipta, tiada apa yang akan dicipta. Yang kedua, bimbingan Allah. Pelan sejati Allah tidak akan berubah. Tapi dalam sejarah dan masa manusia, Allah terus membimbing manusia ke arah tujuan utama dia, ke dalam hidup sejati. Yang ketiga, izin Allah. Disebabkan dosa, Allah juga mengizinkan perkara yang tidak memenuhi kehendaknya berlaku. Tapi yang paling penting adalah semuanya masih di bawah kawalan Allah, di bawah kuasa Allah, dan ini tidak dapat melampaui batas yang ditetapkan oleh Tuhan. Yang keempat, Allah membiarkan kuasa kegelapan untuk menang secara sementara. Tetapi Allah tetap menggunakan cara yang tidak diketahui untuk melindungi umatnya. Dulu, saya ada simpan satu tilam di atas lantai ruang tamu saya. Bagi anak perempuan saya main di sana. Jadi semakin dia besar, semakin tilam itu tidak cukup. Dia merangkak sini, sana, baring sini, sana. Jadi saya mesti asyik tengok dia. Kalau dia sangat dekat di tepi tilam itu, saya mesti pergi adjust dia punya posisi. Kalau tidak, nanti dia akan main di atas lantai yang kurang bersih atau jatuh. Kadang-kadang dia duduk macam tidak stabil, saya mesti cepat lari dan tolong dia supaya dia tidak ketuk kepala nanti. Saya selalu ada. Hanya saya bukan tolong dia setiap saat. Sama seperti Allah kita,
selalu ada dalam masa yang baik dan lancar dan juga dalam keliruan. Kita hanya terus percaya dan bergantung kepadanya. Saudara-saudari, Allah selalu ada. Dia bertindak melalui memanggil untuk melayani dan berkuasa atas segala kuasa. Apakah respons manusia terhadap Allah yang selalu ada? Kalau kita lihat dalam ayat 27 dan 28, kita perlu menetap mata pada Allah. Ezra dapat lihat dengan telitinya Allah yang sedang bekerja. Dia mengembalikan semua kemuliaan kepada Allah. Jadi, apa maksudnya menetap mata pada Allah ataupun melihat Allah? Mari kita lihat ayat Matius 45 ayat 8. Matius 45 ayat 8. Diberkatilah mereka yang suci hati, kerana mereka akan melihat Allah. Dengan hati yang suci ada keinginan untuk menyenang hati Allah dan selalu fokus dalam melakukan kehendak Allah, kita boleh lihat Allah seperti Ezra. Apa maksud melihat Allah? Yang pertama, kita diizinkan untuk tampil ke depan Allah. 1 Petrus bab 2 ayat 4. Hendaklah kamu datang kepadanya sebagai batu-batu yang hidup. Bila Petrus sebut tentang datang kepadanya, ia sebenarnya merujuk kepada rumah Tuhan, tempat kediaman Allah. Jadi hari ini kita memang dapat mendekati Allah dan melihatnya sebab kita umat Allah. Yang kedua, kita melihat Allah melalui dunia ini. Ayub berkata dalam buku Ayub, dahulu aku hanya mendengar tentang engkau, tetapi kini aku sendiri melihat engkau. Dalam catatan buku Ayub di sini, adakah Ayub memang bertemu dengan Allah? Bukan. Sebelum dia mengistihad begini, Allah telah menunjukkan kepadanya ciptaan-ciptaan Allah dalam bab 41 yang biasa, yang menakjubkan, tetapi semua tidak mungkin dilakukan atau dicipta oleh manusia. Ayub tidak dapat membantu tetapi mengagungkan dan melalui ciptaan yang melihat Allah. Bunga ini adalah bunga liar yang ditanam oleh burung di tempat belakang rumah pastor saya dulu. Jadi kamu tengok, wah sangat cantik. Mana bunga yang saya tanam sendiri kan, bukan mati, adalah tiada bunga dan sebagainya. Jadi bila saya ternampak bunga ini, wah, saya tidak dapat bantu tetapi mengagungkan ciptaan Allah. Dia simpan sana saja. Bunga itu begitu cantik tampangnya. Tapi saya yang berusaha itu tiada bunga. Yang ketiga, macam mana kita melihat Allah? Melihat Allah adalah dihiburkan melalui rahmat Allah. Jadi macam mana kita boleh dihiburkan melalui rahmat Allah? Yaitu melalui membaca Alkitab dan berdoa. Belakangan ini saya rasa kehidupan saya agak bermasalah. Ada perasaan yang negatif, tak ada pelayanan, rasa malas, rasa letih. Tapi saya mendapati bahawa rupanya kehidupan doa saya yang bermasalah. Tidak memberi masa yang lebih cukup untuk mendekati Allah. Jadi, apa yang saya perlu buat? Saya perlu berdoa lebih lama lagi setiap hari. Kesannya, dalam doa saya dapat melihat Allah bila saya merenung dia. Kehidupan saya dihiburkan dan bertambah sukacita lagi. Saudara-saudari, maukah anda menikmati keistimewaan sebegini? Marilah ambil lebih banyak masa lagi dalam perkara yang penting, yaitu mendekati Allah. Saudara-saudari, hari ini kita merenungkan bahawa Allah sentiasa ada. Allah bertindak melalui memanggil kita untuk melayani. Allah berkuasa atas segala kuasa. Dan kita menedakkan mata kepada Allah. Saudara-saudari, mari kita lebih fokus kepada Allah. Lebih merenung kepada Allah. Walaupun dalam kesusahan, mengalami kesukacitaan dan kesejahteraan Allah. Semoga Allah memberkati kamu dan menghiburkan kamu. Amin. Mari kita sekarang renung dan berdoa. Yang pertama, mohon Allah membantu kita untuk lebih memahami kehendak-Nya dan hidup dalam kehendak Allah. Yang kedua, bertekad untuk lebih mendekati Allah setiap hari. Mari kita berdoa.
Mari kita berdoa. Bapa Tuhan yang di surga, sekali lagi kami bersyukur untuk pagi ini, untuk masa ini kami sama-sama merenung dan membaca ayat Alkitab. Mohon Bapa Tuhan membantu kami dalam kehidupan kami supaya kami lebih memahami, lebih menjalankan kehendak-Mu dalam kehidupan kami. Bapa Tuhan, kami ingin lebih menetapkan mata kami terhadap Engkau. Mohon Engkau membantu kami bertekad untuk lebih mendekati-Mu. Kami juga serahkan hari ini ke dalam tangan-Mu. Mohon Bapa Tuhan memberkati kami dalam apa cabaran-cabaran yang mungkin kami akan menghadapi. Kami tetap yakin bahwa Engkau selalu ada. Terima kasih Tuhan, memberkati kesejahteraan kepada semua kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.